Omuhandiiki w'obureberezi Reverend Edison Abasa niwe yasimbura baramajiga n'omwe okuruga mu bureberezi bwa Ankole omwabazi gw'eriizo obw'okuzana mugongo. Twari omugisha ogu gw'okusiima Ruhanga owatuheereza omugisha ogw'okubaasa okwerundana tuti abantu 101 twinemu orukubakira aine emyaka 77 kandi orukuhererukayo aine emyaka 10 y'obuto. Omubayita b'omukuramagoku haba harimu na RDC wa Kagadi Lilian Ruteraho kandi yatugambira ekimujemeseriize okuzana mugongo kuramaga. Ninsima Ruhanga nkeraganisa omyaka 2 hwire 2022 ngundaramaga nsime Ruhanga nyeherere mare sandibiri ndukushaba abwe Ruhanga yankorire nkaba RDC wa district ya Kagadi emyaka 4 amwaka gwa kana kunabire ndiyaho ngutokira RDC ngo bakubingire kunashikire wa president bwa nyuma y'ebyo byona baronde kinabe nkozire cyabura yangarra y'abantu shanju abaye bihirwemo. Aha baramajaba haba harimu abakazi 9 hamwe n'abashija 21 kandi batugambira ebigenderwa byabo ebyo kuramaga omwaka ogu. Mesereza kuzana mugongo mukamango byo kutangaza kankore byo kutangaza kurga hansi imbera zanje zikaba zitari nungi kunga nindeba nanyiho mwijara nanto murindi cyaza kuntwara na mugongo ninza yabo kushasha amagara wenda kutirayo na no kushaba biruka abatfereire. Abantu batekatekwa kuba bashikire na mugongo omubiri 10 byonka. Aha bwa TV West and area Saritugusa.